Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan, karigit amin na babay na yung kasatan, matibungot siyan mo na po, Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan, karigit amin na babay na yung kasatan, matibungot siyan mo na po, Jesus. Gloria te Ama, kenta Anak, kenta Espiritu Santo. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan na kam tapo iti infierno, iturong mami nakararwat sa dilangit nang runat makasapol unay iti kaasim. Salverena enati kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikati kararagan mi, da kami na pagtalaw ng anak na Eva, agpakpakasikam kan ka nga sumasaynek ngagsangsang iti daga pagluluan. Ala kung makatalek ni talya mo kadakam tamatam ama na nga asi, katinton malpas sa tiya pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo, o manangasi, o managam, unasam ito na Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa Maria ti Diyos. Kung mararag tayo, o Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, ti bugbugtong anak mo, ingun udan da kami kadigiti gungun at agnanayon apanakaisalakan, ipay mo kadi, ababayan ti panang panpanunot mi, kadigiti misteryot na santuan ang rosaryo na Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi tilinaunda, kat magunod miting karida, gapo matlang ken Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen.
dayaw ken panagyaman ken ni Apo Dios kaduen tayo ti pananginuulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo nga LGU municipal officials. Tumakder tayo ket makipaset tayo ti kanta apang lukat. Rugyan tayo dahiti apanagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat kas may sa nga ili nga agtaltalik iti Dios agkamang tay kenkwana idaton tayo dahiti amisa apagyaman. Inikkan na tayo tinatalinaay nasaya at nga panagpipili na orno sa panagpipili. Maipakita da ito iti kinaornos tayo akas may nga ili. Babaen ti anap dagiti mangidadaulo kada tayo. Agkamatalik tayo. Dasapay ko mati Diyos. Ipaay na tinaananay agrasya ken bendisyon na. Itultuloy na tayo aparaburan ken tarabayan. Agtalik tayo ti kinamanang nga asina. Sapay ko matasalwadan na tayo kumamet nga napudpudno nga anak na. Tapno maikarita ang makiranot iti dati na santo na panagdaydayaw. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tay ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Mga asika po, mga asika, mga asika, mga asika po. Di mo ipalubos akin kamay
sinata. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika po. Kumararag tayo. O Diyos, may maysa tinangipunganayam kadagiti amin nga ilili, ket kayat mong ornosen ida akas maysa a pamilya iti sidong mo. Pasgedam kadagiti puso dagiti amin at tattao, iti apoy iti ayat mo. Tapno tarigagayan dati rumbeng a panagrangay kadagiti amin a padada a tao. Babaen tinainkelentegan a panangara, panagririn naman mi kadagiti imbag nga iparparabor mo, maragpat mi kuma ti karbengan ama iti tunggal tao, ket babaen ti panakaikat ti anyaman a panagsisina, mapaadda ti panagkakabsat a maibuangay iti ayat ken kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Yan tangay taado unay ti mangipasindayag iti nailumungan nga aramid da, agpasindayag akmet. Ngem no adda makaitured nga agpasindayag ti maysa a banag, sawsawek daytoy akas maag. Maitured kumet. Hebreo da kadi, uray syakmet. Israelita da kadi, kasta akmet. Kapututan kadi ida ni Abraham, uray syak. Adipen kadi ida ni Kristo, kaslaak-laag sasao a mauyong. Ngem nalalaingak ngem isuda. Narigriga ti panagtrabaho, na ibalbaludak, ad-adu ti panakasaplit ko, kanayon nga dak itiningarab ti patay, namin lima alinati godak dagiti Hudyo, iti sagtulapulong ket siyam. Namitlo a sinaplitnak dagiti Romano, ket naminsan a nauburak. Nadmitlo a narbati bapora nagluganak, ket iti naminsan may sangal daw ko a nagpatpadapaw iti taaw. Iti namin adwa pa nagbiyahek, nagpeggadak kadagiti layos ken tulisan. Nagpeggadak kadagiti kadaraak a Hudyo ken kadagiti hentil. Adu ti peggad kadagiti syudad. Peggad kadagiti letang. Peggad kadagiti tenga ti taaw. Peggad kadagiti manglimlimo agagayem. Nabanbanno ken nagrigrigatak. Masansan a mapuyatanak. Nabisinan ken mawawak. Masansan nga awan kanek, balay a pagturugak wenno pagananay ko. Malaksid kadagiti sabali a banag, inaldaw a madandanaganak, gapu kadagiti amin nga iglesia. No adda ka kumapsut akmet. No adda matnag iti basol, maladingitanak. No masapul nagpasindayagag, ipasindayag ko dagiti bambanag amang ipakita iti kinakapoy ko. Ti sao ti ap. Igyaman tayo ti Diyos. Tulungan ti Apo dagiti nalinteg kadagiti amin apakarigatan da. Tulungan ti Apo dagiti nalinteg kadagiti amin na pakarigatan da. Iti amin at tiyempo, agyamanak iti Apo. Diak to agsardeng amang idaydayaw ken kuana.
Idaydayo kunto gapu iti naramid na, amin amay dadadanes dumngeg ken agragsak kuma. Tulungan ti Apo dagiti nalinteg, kadagiti amin na pakarigatan na. Danggayan dak amang itanok ti Apo, when agmaymaysa tayo amang idaydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak, pinukaw na dagiti amin apagbutngak. Tulungan ti Apo dagiti nalinteg, kadagiti amin na pakarigatan na. Kumita ken kuana dagiti may dadadanes ket maragsakan da. Pulos asad saan danto amabainan. Umawag dagiti nakapoy ti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin apakariribukan da. Tulungan ti Apo dagiti nalinteg, kadagiti amin na pakarigatan da. Tumakder tayo. Kay dumegasitakal na panagkay sa ipakita isot maristay nga anak na Ti Apo at dako kada kayo. Basta kumamet ka. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Iti Diyos Ama. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na di kay agurnong ti kinabaknang nga agpaay kada kayo ditoy daga. Ta ditoy dadailen ti sanga ken lati ken serken ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnong kayo ket di iti kinabaknang nga agpaay kada kayo ijay langit. Ta ijay saan adadailen ti sanga ken lati ken saan aserken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti gaming mo at damot ijay ti pusom. Dagiti mata ti pannakasilaw ti bagi. No nasalun at ti matam nalawag ti intero abagim. Ngem no saan anasalun at ti matam nasipnget ti intero abagim. Isot gapuna ano nakodrep ta silaw mo. Anyan a kinasipnget. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Nagtugaw tayo. Good morning. Good morning, Apo Mayora and family. Dr. Jeff, dagitay sa Sanggunyan. Ken pamilyada, handa mo ti papamilyayo. Awan. Ne. Good morning kada tayo amin Apo nga umay tatangal daw. October 8, yung last filing. 5:31 in the afternoon, timawag ni Mayora. Apo, o niya Mayora, kumusta? Agpamisa kami man no bigat, kunana. Apay, awanti kalaban mi, tisongbat ko mat, ha? Agin ko kunaak ngam amok maidin, awanti kalaban da. Inururay da kano, aging gana ti 5:30 ti malam, awanti nag-file, ti kandidatura na nga sa Bali, nagyaman da. Agin ko kuna akmat ha ngam amok mat idin ata nadya nga rudan awanti nagfile nga sa Bali ket umuna launay ti ili nga Salcedo makuna tayo congratulations palakpakan tayo man ti ili nga Salcedo Apo. Nagaputa duala ti implication na dayta adda istorya nanggagyo siguro nanggkumat adda duwa nga grupo ti soldado. Banda makigubat di maysa, di Mindanao, agdandanag da, basit da,
Ammo dati kalaban da jay volume po danda pa iti ulo da agpagargar jari nada makasangsangit da. Di may samot may ti Salcedo agkatkatawa da taapaya amudan nga nangabak da taawam met ti kalaban da kayon sa dagidya nya. Kapaya nga ngamin amudan nangabak dan. Uray idi PPCRB ti meeting kadagite ko anjak pa unay seryoson tapaya amok mga nakakabil nga kasjayan. Amuda nga nangabak dan. Umuna launay congratulations. Na urnos natal na ko na dolat implication na either natal na haam mga super control ko ma tadagiti daddo mga ili ko kontrolan da kad addamet nga adda lumaban kahit na nga saon adda urnos na kay idi pa ang after filing dito mautawag ni Mayora nangabaken tila urayon tayo na adda sumukat no adda maatake nga sanggunyan nga sobrakaan na awam makaasi na po Dios na uray da maging gana tatta awam met kararag ta apo ti kararagdangan da ko magsaksakit kasi na po Diyos awam met kaya na nga saon adda urnos no haan mga super gulo ko matamateng nga lahammet no di adda met urnos nya kagaputan na nga baken anya ti rumbeng nga aramidenan kantya-kantyawag dagiti sanggunyan idi madang mga agkamkampanya data nagpinget pa ila ni Mayora met nga agkamkampanya nya pa ila kampanya inyo barta makita da kami met la dagiti tattao apo di isem da ke isem panalo na dati isem da dagiti nga sanggunyan nasayaat ngamaan nya nga rod ti umuna nga aramiden tayo you know agmakatawenak no July ay nagmakatawenak ta July nya. Di may sa tinobserbarak ditoy. Ti focus tayo, improvement. Haan nga daytay kasla ko agsulsulbar ti kaso, agkamkamat ti krimen, haan nga haan nga daytay hangga ti problema tayo kaday tay mangidagel ti ili. Amin tayo addaman ngem very minimal ken talagang manageable. From my own observation laeng nya, on my own observation. Kayat na nga saon at damayat na deya apaya ti focus ti ili focus tayo amin no kas ano nga ag-improve kas ano nga umangat kas ano nga sumaya at daytoy ili palakbakan di man ti bagbagi tayo nga banag para kanyak deya ajak ammo no nya ti internal arrangement yo basta kanyak nga imay ditoy ti focus improvement haan nga agsulsulbar ti problema no addaman very minimal no addaman basit laeng haan nang apektaran ti buo nga ili. Kagaputa dahi ti focus tayo, anya nga rod ti rumbeng nga aramidan tayon. Haan lang ada kayo nga nangabak. Haan lang ada kayo nga kandidato. Kas may isa nga ili datoy. Tati concern ti may isa concern tayo amin. No pumintas ti Salcedo, pumintas amin. Ngam no kunada, sino ti agtaktakaw, ti mangga taga Salcedo, nagan tayo amin. Kamasapol nga iyat. Hanga na yun ti sermon de excuse me. Ay masapol nga iyangat tayo ti ili kasano ti iyangat umuna you have to be grateful agyaman tayo iti Dios nagado from the family barangay iti ili dagiti concerns tayo ti LGU amin nga sektor ti gobyerno ken lokal dagiti NGOs tayo masapol nga agyaman tayo ken ni Apo Dios. No adda pay la waya-waya tayo no adda pay la kastoy nga urnos na inyo ti umuna nga aramiden agyaman. Gratitude is the memory of the heart kunanan samo daya nya. Panagyaman kasano ti agbalin nga agyaman nangruna kada kayo nga officials haan lang ada kayo nga LG ay haan lang ada kayo iti munisipyo. Di sanggunyan kada mayor kada amin-amin. Barangay officials masapol nga agyaman. Kasano ti agbalin nga agyaman? Ti agyaman nga puso, ti agyamyaman na puso, naragsak a puso. No kasano ti ragsak dagitoy nga sa sanggunyan kada nya naganan limaban nga mayor ken busy tayo, idi awan lumaban ta ammo tay metten. Deja kumahaan lang nga ngiting panalo. Ngiting nagpapasalamat. Ginaragsak nga puso nga agyamyaman. Kasano ti agbalin nga naragsak? Umuna, makontento tayo no anya deya adda kada tayo. No ti puso ti tao ket adda gamgamrod nadagsen nga sa umot agamrod. Adda agom na wono adda
Kinaman naging bubukod na, haan Apolos nga agbalin, han na Apolos nga mapanunot ti agbalin nga naragsak. No ti puso ti tao kati ti maagkamkam ka, damot negative na, agagom na, kung natay mo haan. Ti puso ti tao ka na managing bubukod, haan nga Apolos nga makapagragsak. Nangabak ka lang rin, awan lang rin kalabang mong ko, ala, number 4 aklaang, number 7 aklaang, dapat kung makasyak ti number 1, pag-aapaan nyo pala, baamtan. Agyamang katawang kalaban. No, anya di adda kanyata nyo, anya di adda nga means tayo, we have to live within it. Agbiag tayo no, anya di adda jay, makontento tayo, tadda kada tayo, agbaling nga naragsak da puso tayo. Masapol nga makontento tayo, hantay nga agpanunot iti sabali, hantay nga agpanunot iti sabali nga lugar, ijay kami kuma. No. Ti bang panunutan ka, apang kapay lagyan, ijay kanton mo na, agyan, ijay bigan mo na, baka nagulgulo da pa, nataltal na, makontento tayo. Agbiag tayo na inya timins nga, adda kanya tayo. Hantay nga pampanunutan ti sabali nga ili panunutan tayo, tunggal ka imbagak nga ron ididamo da ito yan, tunggal citizen, ti panunutan tayo, imay tayo dito, anya ti maitulong ko, ti pagsayaatan, ti Salcedo. Oh! Haan nga kadaka no, at na iwaras nga ayuda, hey, so dalak kay kaya da. Bagbag hindi bang pano, anya ti maitulong mo, kas may nga citizen ti Salcedo, anya ti maitulong mo, official ka man, agserserbi ka man kin private individual, anya ti maitulong mo nga pagsayaatan ti ilim nga Salcedo. Samo la mapanunot dayta no agragragsak di pusom, no agyamyaman ti pusom. May kadwa, kasano ti agbalin nga progreso dayti ili tayo. Nalaing mo ni Mayura ya kamo no nagagbasbasa mga ta Biblia Nagmayat dati pinili na dati nga diya mo no sika nang pili dati nga date. Iso na nang pili dati nga date. Pag iso dati maibasa, reading of the day hami nga pinili niya. Di ka agurnong kunanan ni, di kay agurnong ti kinabak nang nga agpa ay ditoy daga. Diya mo impaltiing niya po Dios wenno dilwalo na nga umay ito'y simbaan agkarkararag. Diyan mo no sino nang ibagakan niya na napili na di ka agurnong tisani ko nga agpaay dito'y daga taapaya kanen tilati ken sanga. Agurnong ka iti kinabak na nga agpaay sa dilangit. Awan nang pili dayta. Eksakto. Wan nga agpaay so no dayta da kayo nga officials, da kayo datay amin no ti pampanunutan tay laeng kunakon agkamkam. It's all about service. To be successful, oray no kuna tayo nga agsikat ti ili tayo, oray kuna tayo nga nasaya at ti ili tayo, no pinilit tayo, no di puso ka haan nga nadalos. Haan to pay laeng nga nabalaygi. Kada kayo nga, kuna nga rod, da kapitan nga gayom ko, nagkapkapitan, hanan kaya ti tumaray, apaya during COVID na stress launay. Apay hamo kayaten, haanin apo, tadamo ti pamilya na, damo kaya da. Hanan pa ilalaan di honorarium na. Kurang pa di bagik nga iserbik apo, nabannog launay kunana. Ngam no ti pampanunutang mga kapitan, ada hello ka kapitan, nanyamo mabingay ko. Ilistak di kabagyak nga natayon, sayang. Wanen alya lubong tayon. Gisunahan na kayatin apaya kurang di bagi nga agserbi apo na bannog. No di honorarium equals service ang pulos nga umanay. Ngum da isula pampanunutan oray da agbalin nga agserbi, oray da mayor kada mabisi kada dagay no pampanunutan tayo di bayadan tayo di serbisyo tayo haan pulos umanay oray tiyak nga padi. Ngum no adda di pusom nga agserbi. May kadkadwalaeng dayta salary, may kadkadwalaeng ta honorarium, may katkatloalaeng dayta gungguna iti para iti bagi. Yes, we need an allowance, masapul tayo. Ngum no iso ti umuna nga pampanunutom nga agserserbi, frustrated ka iti unos ti panagbiag mo, frustrated ka iti unos ti panagserserbim. Awan apulos ti maalam nga baragsak, awan pulos ti maalam nga gungguna, no ibasbasar mo iti sanikwa. Nungam na adda pusom nga agserbi, urehang kamagunggunaan adda jaragsak.
May ikalo, kasano ti aramidan tayo nga agyam-yaman tatta. It's all about relationship. It's all about relationship. Hanggang po ta, nangabakan, okay lang, adda kay ta munisipyo, adda kay ti barangayan. Di relationship to pailaan. Uri successful di tao. From the family, umuna, family. Uri successful di anak tayo. Ag-professional da, ada trabaho da. Ngam no bagsak di relationship, bagsak to pailaan di pamilya. The same. Uri ka professional amin nga anak mo no di da ka respetaran nga naganak. The same matla dito eh. It's all about relationship. Kada kayo nga mangidadaulo at naikang kayo iti akam nga agserbi kadagiti tattao, ipari nayo kadagiti tattao nga napatpatig da ngam anyaman nga banag, haan asanikwa, haan aturay, haan apan nakaidaydayaw, napatpatig dagiti tattao yo. It's all about relationship. Ipari nayo kadakwada nga ay ayatin nyo ida, ipari nayo kadakwada nga ni Apo Diyos, adda kadakwada, gapo kada kayo. Amin ko mga kabababaan, amin ko mga karirigatan tibiyag, amin ko mga kasusulinakan, mari na ko madagiti tattao nga ayatan da apaya, adda ni kapitan mi nga mangisaksakit, adda ni sanggunyan may mangisaksakit, adda taga munisipyo nga mangisaksakit, adda taga hospital won anyaman RHO nga mangisaksakit, dagiti officials may kaisaksakit da kami, mari nami nga dayjay munisipyo mi kabalay mi, balay mita umili kam garod tawang mo agturay no awan ti iturayan na iso nga DJ ko ma sakbay iti amin is all about relationship. Mangibati kayo ti pakalaglagipan about the relationship. Naanya ka ko ma ni Dr. Jeff ipari na nga Dr. Isuna ngam ag-create relationship ni Mayura Isuna sanggun yan kapitan ngam napinpintas to pala di relasyon. Uray na salon at na pamilyam, uray na salon at ti tattao yo, uray no awan pagbubo nga ti tao yo no agad dayo di relationship tayo awan to pailaeng. Apaya, di ti kayat ni Apo Diyos. Haantay nga makitan, hanga bumaba ni Apo Isusan, hanga maiyanaken, nga magna nga umay kanya tayo nga tumulong ti masakit, tumulong ka dagitay madip-depress, dagitay marigrigatan, awanen nga umay, haanen nga magnadtoy kalsada. As a person, awanen ni Apo Isus nga umayan. Ngam impaima na king ka. Apo, awan sa amot taon, Apo Isos, diyak amon niyo kukwaan na. Impaima na kanya tayon, ti misyon. DJ ayat na, haanen nga bumaba ni Apo Isos nga as a person nga physically, impaima na kada tayon. Datayon ti mangiparin na kadagiti tattao tayo, nga adda ni Apo Diyos. No maipari natay dayta perfect nga ili. Nasantuan nga ili, na Diyosan nga ili. Haan nga masapol nga agpatakder tayo tinakadado nga paktorya kada anyaman wono nga umaylaeng tapno umimprove ti ili tayo no dadaulan na mala dagiti tattao ken lugar tayo awam met laeng. Isu nga ti number 1 nga mission tayo tatta relationship. No matubay dagiti tattao no mari na dagiti tattao nga adda ni Apo Dios. Te kunak nga rod tatayan ka jay pakaunakon ka medyo mayat de jay vision dito ita haan nga ti focus tayo ka agtiltiliw ka dagiti madiwon no aga agsolsolbar ti krimen no di mangpapa-improve ti ili. Kahanyo ko maliplipatan de jay langan-langan ti tunggal may sanumari na tayo. Kamaudyanan na dito ili tayo no nasaya at meten paimbagan tayo pay. Anya ti akin aramid datay amin every individual ibagayo ti tunggal citizen daytoy nga ili day amin nga agnanaed daytoy nga ili amin nga taga ditoy nga ti akem tayo para ti pagsayaatan ti tunggal maysa adda akem ti tunggal tao uray kanunumuan uray ka special nga tao adda akem na tapno agbiag anasaya at daytoy nga ili. Kas ano nga maaramid daytoy agtalik tayo latakin ni Apo Dios. Han tayo nga baring-baringan ti grasya nga ited ti Diyos kada tayo. Han tayo amuno niya ti future ng tumot daytoy nga ili. Gapod day taman nasaya at nga langan-langan nyo, congratulations, nasaya at nga pampamilya, di tayo amon tumot.
Don't aspire to be successful. We'd rather be faithful, kung ni Mother Teresa niya. Nag-successful tayo, no napintas ti pamilya, nasaya at ti pamilya, mayat ti langan-langan, nararagsak dagiti tattao nga agyamyaman, no at datalag ni Apo Diyos dahito nga ili, awan ti beroken tayo. Awan ti beroken tayo. Ala ka mo udyanan nakakabsat, da kami, at dati dagiti religious sector, dagiti papastor, anyaman nga denominasyon, at da kam latamot nga makipagkarkararag kada kayo. No bagay yo ti civil, iti society tayo, ti civil ti iganyo, discipline kada amin-amin, da kami mat na espirituan. Kemasapol nga agbalance dayjay. Apaya ko nana, ani masano A6, ani masano incorpore sano, sound mind, sound spirit, sound body, kunana dayjay niya. No nasaya at ti espiritu ti tao, natal na ti panuno ti tao, nasaya at espiritu na sumaya at mati bagi. Kaya masapul ti na espirituan hantay ang liplipatan. Ura inya nga denominasyon, awan ti maalala. Masapul nga pastreken ni Apo Diyos. Iya unag ti pamilya, iya unag ti gimong, iti komunidad tayo, hantay nga kuna ang bukod tayo. Hantay nga kuna ang pure discipline, wano daya laang kinadisiplina tayon ka umanayon daya para iti panagserbi tayo ti tauhaan. Masapol nga adda lakta ni Apo Diyos, adda talek ni Apo Diyos. Iso nga idaton tayo dayto nga ili, iti kin ni Apo Diyos. Hantay nga mo ti plano ni Apo Diyos kanya tayo, agtalek tayo keng kuana. Hantay nga liplipatan, tunggal ka nito kung mga agserbi tayo, adda lakta ni Apo Diyos. Taapaya, no nakatalag ka kin Apo Diyos, haam mo pulos mapanunot nga ti panagserbi para king ka. Amin kung mga aramidin tayo, pakaiday-dayawan tinagan na. Dahil ti obligasyon tayo nga nanakam nga tao. Tano pinanunot mo nga para king kan, napukawan dayay. Mangrugin nga tinakam, agbalin nga makataon haanen nga maka Diyos. Ala tayo inumutibiyang makipagkararag kada kayo. Congratulations kada kayo nga nangabak. Kada kayo nga naikan man nanti akam nga agserbi, dati sa gift. Diba nagserbi yo, sagot. I-treasure yo dahita nga sagot. Naikang katigundaway, anyaman nga wagas nga pan nakaitid dahita nga gundaway nga agserbi ka, i-treasure yo dahita sagot. Iranod yo dahita sagot. Haan nga pulos nga babalin nga bukudan dahita sagot. Anyaman, aging gana ti kababaan, kapitan, tanod, sagot dahita. Iburay yo, iparinayo kadagiti tattao. Nangro na nga marinada ko nga adda ni Apo Diyos nga mga ayat kadakwada, babaan ti ima yo, babaan ti puso yo, babaan ti ayat yo. Tumakder tayo para iti kararaga sa pasap, ikamang tayo iti ama tayo ana ilangitan, dagiti ado apakasapulan tayo akas ili, sabay kung matatarabayan na tayo, paraburan na tayo, kensalwadan na tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, apo indengam dagiti tattaom. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo iti Santa Iglesia ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno agtalin na edda asipupudno iti bukasyon anakaayabanda, iti baet tiriribuk ken rigat, ranggas ken dadael ti agdama apanawen, kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturay, ti pagilyan tayo, tapno masursuro dati sumurot, tinalinteg, ken napudno adalan ni Apo Jesus. Ken dida kumarumuk ma iti sulisog, nga agswitik ken agtakaw, kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo dagiti agsaksakit, agapwanan tinaduma-duma asakit. Maimbaganda kuma adagos, ket maikanda iti pigsa ti biag, ken tal na ti pakinakem, para kadagiti nakapoy akakabsat mi, ken pamilya dagiti agsakit, mataginayon kuma tinasaya at asalun at da, kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo tigimong tayo, tapno si pupudno tayo kuma asumurot ken Apo Jesus, babaen ti pananglipat tayo ti bagbagi, ken panangbaklay tayo di krus,
ken si dadaan tayo met kuma at tumulong kadagiti kakabsat tayo, nga agibaklay met tinadagsen a krus. Kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaong. Idawdawatan tayo, dagiti mangriribok, ti kapya, ti pagilyan tayo. Maamiris da kuma, ti pananglaped da, ti panagrangay, ken panagragsak, dagiti makipagili. Kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaong. Idawdawatan tayo, dagiti patpateg tayo, anapanen ti sabali abiyag. Tasapay la kuma, mairanudan ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaong. Agulimek tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo indengam dagiti tattaom. Diyos nga amami indengam dagiti kararag mi ket salakniban na kami iti tunggal aldaw ken rabii. Tapno da kami ama ipalpallais gapo kadagiti panagbalbaliw ti panawen, mapakired kam kuma itasidong mo, sika nga agnanayon akired mi, idaton mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Nagtugaw tayo. Agyaman miken kama nagparabor nga watem pasan puemida kanda ito'y arak nga itay daton miken ka ket sapay lak matamay karida iti badaya apang supapak ni kinadongong o amma. Kumararag tayo Tumakda kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatan ako madagito daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na
ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo timudem kad asi-aasi dagiti agdawdawat ken ka, ket awatem dagitoy daton ti iglesyam, samayam kad dagiti amin at tattao ti panagakem akas anak ti Dios, tapno babaen ti panagiinnayat da, maparmek ti amin a kinakillo, ket mabukel ti maysa a pamilya dagiti tattao, iti sidong ti kapyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada na si katag-ay. Ti Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. may kari ket rumbe. Podno na ya may ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Agyaman kamken ka na santuan nga ama gapo ken Jesu-Kristo nga iayatem nga anak mo. Isu ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda, ket isupay ti imbaon mo aman nubbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Berhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay, ket iparangarang na ti panagungar. Idi kasta tinungpal na tinakem mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santo, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswan. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti agparintumeng tayo podno unay Apo, abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Jesu-Kristo. Isu inisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy atin napay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti papatay mo, Apo aking dayti yay mo.
ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag kan di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano, diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemet ni Leon a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, papadi, ken amin nga naayat nga agserserbi kadagiti tattaom. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Kat makiranod kam to keneeng gasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Tumakder tayo. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam ti turay ti panakabilin ken dayaw ti agnanayon adin tuag sa O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam,
Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit Iti ken ka. napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maisa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kapya. Tumeng tayo. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karino, may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag ton to'y kararuwak. Agi inaya
tinang pili kanya, ludikat siya, tinang pili kada kayo, dinutukan kayo, nagbunga iti adu, ket manayon kuma, ti bungayo, agi inayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Di katan kan nga ayat nga ipakita ti tao, isut pa ng itet na bibiyag na para kadagiti kagayam na agi inayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Apo pinakan na kami iti maymay sa tinapay, amang biyag, ti panagkakabsat ti pamilya dagiti tattao. Ipaay mo kada ti babaen ti panakirandod mi iti daytoy a sakramento ti panagkaykaysa, maymay sakam anabileg nga nadalos ti ayat, iti kasta itrabaho mi, ti panagrangay dagiti amin at tattao, ken ti panakapasingked ti kinalinteg, iti sidong tinapaypayso a panagkakabsat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. May dawat dagiti kabarbaro nga napili nga opisyalis tayo ta aglinyada dito'y sango, tay kararagan tayo ida. Tumakder tayo. Nailangitan nga Ama, daydayawen ken pagrukbaban da ka agyamang kami. Kadagiti parabor imbag grasya nga ipapaay mo kada kami. Dawatin mi ti pamindisyon mo kadagitoy nga anak mo. Pinilim ida nga mangidaulo ti ilim. Ikkam ida tinaan-anay nga ayat kinaanos kinapudno nga agserbi. Sapay kumata ti puso da maiturong laeng ti pagsayaatan dagiti tattao ken pakiidaydayawan tanagan mo. Ikkam ida tinaan-anay asalunat iti panunot puso ken nakemda sapay kumata dayti nga panagserbida maiparinamot kadagiti tattao ti panagayat mo kadakwada sa lukubam ida sa laknibam ida ti anyaman nga pagdaksan ket sapay kumata babaan ti panulong mo dagiti tattao ken ti pamilyada mariinada kuma ti ayat mo kadakwada sapay kumata dagiti nga kakabsat mo nga pinilim nga agserbi sikagat ti mangsalukob kadakwada. Tapay kumata dagiti nga kabsat mo nga pinilim nga agserbi, maipaayda ti pudpudno panagserbi kadagiti tattaom. Babaan ti tulong dagiti tattao matlaeng kadakwada, kinatudyo kadakwada, agkaykaysakat ken agbalay gid daytoy nga ili. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.